Transmitirle a las generaciones nuevas principalmente el que el hábito de la lectura es muy importante. Péva ñande rogapýpe ñaikũmbyva'erã syháicha, tuaháicha ha ñañeha'ãva'erã avei jainstala, ñamopyenda, ñamopyenda ñande rogapýpe ñane ñemoñare apytépe, ñane pehẽngue ndive, ikatu hag̃uáicha oipyhy kóva ko teko. Ha ñande voi ha'eva'erã tembiacharã, debemos ser ejemplos. Ñande ndajejapóiramo katuínte pe mitã, mitã michĩva okakuaáva ohóvo térã pe pyahu ñande rogaygua ndojapomo'ãi avei. Porque hay un refrán que suelo compartir y dice así, Consejo vendo y para mí no tengo. Ja'énteramo ojejapo hag̃ua ha ñande ndajejapói, péva he'ise hína ñande ñandepype noĩriha pe ja'éva. Ja'eha ñande rãimbe.